Di sudut rumah, sepi. Seekor kucing menunggu. Mata sayunya menatap pintu yang tak lagi terbuka. Setiap langkah di luar hanya membuat harapan tergantung, tapi pintu itu tetap diam. Sejak hari itu, di kamar, aroma pemilik masih tertinggal. Kucing meringkuk di atas selimut yang kini tak berpenghuni. Tubuh kecil itu bangkit lagi, menuju pintu yang tak akan terbuka. Namun tetap menunggu, karena cinta tak pernah pergi. Suara lembut terngiang. Aku di sini, selalu bersamamu. Kucing menutup mata, setitik damai hadir di sunyi.